tunggal membro kakabsat iti iglesia na ako Jesus katawawisan na nagbalin tayo nga dumadaklis kadag iti tattao. Halangay na nakabsat nga masagid tayo, iti puso na pa ito. Tunggal tattao, ket mabalin nga maaddan iti gundaway, iti pannakaitalangan. Iti bubukal, anagan iti Northern Luzon Mission, tablaawan na kayo, gagayang ken kakabsat, iti naimbag nga Sabado tayo amin, iti kinaimbag ni Apo Dios, ket nadamanan, napadas tayo manan, iti naglabas sa kabsat nga lawas, isuga po na, nadamanan kakabsat, iti tiyempo tayo nga mangripaso, iti leksyon tayo. Kadag iti gagayang ken kakabsat, iti balasiw, iti taaw, dito'y Pilipinas, ken kastamot kakabsat iti sibubukal nga Northern Luzon Mission agmaymaysa tayo manen nga mangripaso kakabsat iti napintas nga leksyon tayo nga mangted kakabsat iti panakapapigsa iti pamati tayo gapo kakabsat iti kapadasan daytoy adalan tayo no si asino daytoy kakabsat nga Mesias nga mangisalakan iti tunggal maysa kada tayo kadwa tayo kakabsat ni Pastor Gaspar nga isu nga mangripaso iti leksyon tayo itatta nga aldaw kaso. Kahit may samanan kabsat nga pagyamanan tayo iti panaglipas iti bulan iti ayat nga makunkunan tayo iti Pebrero ket kikita tayo manen akas akakabsat ket gadal tayo kadag iti sasaw ni Apo Dios tapno ti kasta ket mapabilig tayo pa din tayo panagsagsagana iti ay ni Apo tayo nga Jesucristo. Iti adalan tayo kabsat ket may panggep iti panagserbi ken mangisalakan. Ngem sakbay kakabsat nga ripaswon tayo daytoy nga leksyon tayo, awisen kayo iti panagdumog iti panagkararag. Madaydayaw nga Dios amami nga nasantuan. Agragsak iti tunggal maysa kada kami. Gapu apo iti tiyempo nga mabalinan mi manen iti agkikita. Tapno ti kasta ket adalan mi iti leksyon mi apo iti naglabas nga lawas. Pangaasim man, nga iti kinasirib apo iti langit ket maadda iti tunggal maysa kada kami. Kang runaan na kadag iti gagayem ken kakabsat mi ngagdengdengeg, agbuybuya iti daytoy nga programa, tapno maawatan mi iti kayat na nga sawen, daytoy adalon mi itatta nga aldaw nga nasantuan. Daytoy tidawat mi iti napateg-anagan ni Apo mga Hesus. Amen. Gagayem ken kakabsat, kayat mi man nga ibuksilan tayo daytoy leksyon tayo itatta nga lawas Pastor Gaspar. Nga ibagbagan na dito'y memory text tayo, iti paset kakabsat nga maiyulo, ket basahin tayo man dito'y Isaias, Kapitulo 42, versikulo 1. Mabasam ka di Pastor dayta, ure awan iti sarming mo. Wen, Pastor. Kuna na ditoy, adtoy ti adipen ko, isu sa laknibak, iti pinilik, pagayatan na to'y kararwak, ingkabil ko ti spirito kenkwana, isuyeg nanto ti kinalinteg kadagiti hintil. Gagayam ken kakabsat, kitaan nyo dahiti paset a maiyulo tayo. Napintas kakabsat dahiti pakaipunganan na iti leksyon tayo. Ulitet, kunan na to'y adtoy ti adipen ko. Sa sino kakabsat iti mangibagbaga nga adtoy ti adipen ko? Si asino kakabsat dahito ibagbaga na nga adipen ko? And then kunan na iso asalakniba. Ken kunan na ti pinilik. So si asino dahito mangsalaknib, Pastor, kadaytoy nga adipen na. And then kunan na apagayayatan toy kararwak, inkabil ko ti spirito ken kuan na isuyeg nanto ti kinalinteg kadagiti hintiles. Babaen kakabsat iti panang ripaso tayo dayto leksyon tayo, maamuan tayo no si asino kakabsat dayto ibagbagan na nga adipen ditoy Isaiah Kapitulo 42, Pastor. So rugyan taman Pastor Gaspar, no anya iti ibagbagan na daytoy Isaiah, daytoy Isaias Kapitulo 41, Pastor. No, kitaan tayo kabsat iti Kapitulo 41, makita tayo no kasano nga ni Apo Dios ket mangted kadakwada tinamnama talged ngano mampay aglakamda kadagiti naduma-duma nga panubok ti biag panagsagaba panaka ilupit iti panagbiag dagiti anak ni Apo Dios a pinili na ket inikkan na ida tinamnama anya nga ta ti dakkel namnama daytoy man iti memory daytoy man ti kayatak nga na memoryak manipod pay kaubingat Pastor nga bersikulo
Nga iso dito iti kanayon ko nga memory verse, ijay Isaiah 41 verse 10. Kunana dito nagpintas ti kunana no kasano nga panangliwliwa ni Apo Dios kadakwada. Kunana dito iti Ilocano sa di kay agbuteng tadaaken ka. Di ka agkulayaw tasyak ti Dios mo. Papigsaen kanto, wen tulungan kanto, wen tapayaen kanto, ti akin kanawan nga ima ti kinalinteg ko. Anyan nga ibagbaga ni Apo Dios, ayat yan nga kakabsat. No siya sino isuna. Ken no anya dagi aramiden nangagdama, kadagiti anak na. No kasano ti panangted na kadakwada iti liwliwa, talged, ken namnama, ken no kasano ti panagserbi na nga talaga. So ako nana, hanggang agbuteng. Anyaman iti sangwen tayo, problema man, wenno banbanag diti lubong, iti namnama di kagbuteng. Abay, kunana addaaken ka. Papigsaen kanto. Wen tapayaen kanto kadagiti nalinteg nga ima. Dahito iti maysa nga talunggading ni Apo Dios. Nga ited na kadakwada kasano ti panagserserbi na kadagiti anak ni Apo Dios. Tapno ti kasta saan da nga agpulkok, saan da nga agsardeng ti panamati da, panagserbi da kini Apo Dios. Kaya't nangarod nga uretong munggal may sa kada tayo, ket maamuan tayo, no kasano ti aramiden ni Apo Dios, ken ti agtutuloy a panagministro ken panagserbi na kada tayo, Pastor. Okay. No nasiputan niyo kabsat, dayta iti basit nga panaka-summarize na iti chapter 41 iti Isaias. So a servant people. Now, tapno maamuan tayo kabsat, no si asino nga talaga daytoy makunkunan nga anonymous. Nga adipen ditoy Isaiah 41 ken chapter 42. Padasen tayo pay nga kalyen ulit. Nanyamot kakabsat dahil ibagbagan na iti kapitulo 42 iti Isaias. Now, anya kakabsat iti mission na. Anya iti trabaho na kakabsat dahil nga adipen nga anonymous dito'y kapitulo 42 iti Isaias. Umuna gagayam kan kakabsat, no basaan tayo iti chapter 42 verse 1, ibagbaga na gagayam kan kakabsat ijay nga mangted isuna iti hostisya kadagiti hintil. Dahito kakabsat di adipen nga ibagbaga na iti 42 verse 1. Mangted itanya hostisya kadagiti hintil. Ibagbaga na pay kakabsat iti leksyon tayo. Nga dahito kakabsat nga adipen iti bersikulo 2 ingana 4 ibagbaga na toy nga tinungpal na kakabsat daytay kalat na nga isukat saan nga case uno saan nga nagpukpukaw isukat na ulimag lang pastor. Now si asino dayto nga adipen nga ibagbaga na kakabsat ditoy. Dayto iti mission na. Ibagbaga na pay kakabsat nga iti mission na dayto nga adipen iti kapitulo 42 bersikulo 5 ken 6. Ibagbaga na toy kakabsat nga nagaramid isuna itoy iti maysa nga tulag babaan ken ni Apo Dios kabsat ken kadagiti tattao na. So dahito pastor iti maysa nga mission na. Nangarabid iso natin maysa nga katulagan tapno ti kasta dahito ket makita kakabsat ni Apo Dios kang runaan nagiti tattao na iti kinaimbag na dahito nga niya nga Mesias. Ken kastamet iti bersikulo 17 gagayem ken kakabsat itoy ket inted na kakabsat iti lawag uno nangted ti lawag nangted kakabsat kadag iti namnama ken kastamet nga inagasan na dagita niya, dagiti bulsek, agraman met gagayam ken kakabsat, iti panangiruwar na, kunan na toy, iti pagbaludan, dagiti nakabalod. Kang runaan na kakabsat, iti nakabalod, iti na espirituan. Now, kayat ko kabsat nga baga kada toy tatangal daw, tatangag sapa, ital daw nga nasantuan, nga daytoy anonymous sa kabsat, nga dipen, nga naadaan kakabsat iti mission, iti chapter 42, ket iso daytoy, daytay masarakan iti Matthew chapter 12, 15 kakabsat to 21 nga daytoy servant daytoy adipan pastor ng ibagbaga natoy ket awan sa bali no ni Apo Esos. Nagpintas pa adaman ti may nayon ko pastor. Sige. Iti verse 1 kunana iti maudi nga tropa na kunana dito isuyig nanto ti kadalinteg kadagiti hintil. Daytoy gayam Mesias sa laeng agserserbi kadagiti Israel. No di pay ket di uray pay gayam kadagiti saan nga namati, agdaydayaw kadagiti Dios-Diosen. Dagitay ngay tattao nga agbibiyag iti
kasipngatan. Kunana ditoy, iti mission na pay, iti panagserbi na, nagpintas launay, ket itid nanto ti kinalinteg kadakwada. Kaya nasaritaan, manipod pinili ni Apo Dios kadagiti Israel, ket uray pay kadagiti saan na nga kung kunate nga pinili, ngay sumot laing ti ilik kuna ni Apo Dios, ket itid nanto matinamnama na, uray ti kinalinteg kadakwada, mapadasan danto matagbiag, gapu deje bagbagam nga anonymous, ngay sudeje ni Apo Jesus. Ngay suna ti mangted, iti pudno nga ukum, kadagiti tattao. So, anya gor pastor, iti bagbagan naman ito'y kapitulo 44, versikulo 26, inggan na 45, ken versikulo 6. Anya iti bagbagan na daytoy leksyon tayo, may panggap iti daytoy nga kapitulo. No, kitaan tayo, dahil jay bagbaga na dito, jay panagsagaba, dagiti anak ni Apo Dios, no kasanuna nga winayawayaan ida, pastor. So, nalang na Apo Dios. So nga no, makita tayo dito, chapter 44, at dadayi inordinahan ni Apo Dios, nga may nga ari. Nga dito nga ari, hanmat nga Hudyo. No dikit may bilang nga hintil, ngam ni Apo Dios inaramat na isuna, tapno dagiti tattao na mawayawayaan da manipod ti pannakaadipen. Ket daytoy kunana dito 150 years ti naglabas na i-prophesayan. Wenno na ipadton nga daytoy nga tao ket isunto ti ramated ni Apo Dios nga mangted ti wayawaya. Nga isu daytoy ni Cyrus. Nga din nga ni Cyrus kapsat ken kastamet ni Darius nga isuda iti nag-combine tapno ti kasta ket rautenda capturenda iti syudad a Babylonia. Isu tinaramat ni Apo Dios tapno ti kasta di pannakaadipen dagiti Israel di Babylonia mawayawayaan. Isu nga di panahon ni Cyrus ayat ni kakabsat ket isu iti nangted ti decree tapno dagiti tattao ni Apo Dios mabalinda manen ngagsubli iti naggaponda nga is Jerusalem. Isu nga ayatan nga gayam ken kakabsat. Nagimbag ni Apo Dios. Uray pay gayam dagiti saan nga mamati, uray pay gayam dagiti saan kunatayo nga naibilang nga pinili ni Apo Dios, aramaten na isuna, isuda ken inanointaran na. Dahil man tikuit ko nga pastor. Nagimbag ni Apo Dios, uray hang gayam nga mamati, mabalin na nga anointaran, tapno ti kasta, ket isulaeng iti pamayan tapno mawayawayaan dagiti anak na. Isu nga dumet dagiti ayatan ti tiruar. Ngo sante nga gamak kakabsat. Anyaman iti pasamak ti biag tayo pastor. Ni Apo Dios aramaten na dagiti naduma-duma nga tattao nga mangted kada tayo ti waywaya ken talged. Tapno marikna tayo nga ni Apo Dios sana tayo nga baybayan nga pulos. Dagiti kayat nang ipatalged kada tayo. Bayat ti panagserserbi tayo ken kuana kayat nang ipatalged kada tayo nga isuna ket ag ministro ure sabsabali tapno ti kastanan anay ti rikna tayo wayawayaan. Okay, thank you pastor. So kita nyo kabsat napintas dati panagsasaganad iti libro iti Isaias pastor di gadi. Manipod Isaias 41, 42, napantay ka kabsat iti 44 hanggang na 45. Itatta makita tayo kabsat iti chapter 49 iti Isaias no anya kakabsat iti narikot nga misyon daytoy makunkuna nga adipen ngawan sa bali no saan nga ni Apo Jesus. Kayat kuman pastor nga maysa-maysaan daytoy ibagbagan natoy nga narikot nga misyon uno trabaho ni Apo Jesus kakabsat iti adtoy isu na rabaw iti daga. Itoy kakabsat Isaias 49:1 to 12. Ibagbagan na kakabsat itoy nga isuket na yaban manipod pa ijay anakan uno di tiyan ni inana. May kadwa, ibagbagan na pa'y pastor iti eleksyon tayo, nga isuna kat addaan itinatadem akampilan itinganya, itingiwat na. Daytoy kakabsat, daytoy servant, daytoy adipan nga ibagbagan na. Malaksit iti daytoy, ket awan iti sabali kakabsat nga dayawen, daytoy nga adipan, malaksid ken ni Apo Dios laen. Daytoy pastor. Anya pa iti bagbagan na pastor, nga misyon, daytoy adipan. May kapat. So ako nakitaan tayo kabsat iti Luke 9 verse 22, ibagbaga na dito nga iti mensahe na ket numampay saan nga maawat.
Haan nga amin nga tataw kat awaten Nawat da. da. Wenno awaten da isuna. Mhm. Akas mangisalakan kay manubot. Ngem, iti mission na, Mhm. saan ngagpatingga? Kas tamat dagiti mission tayo kakabsat. Mhm. Ado dagiti tattao nga mamit tayo. Ado mat dagiti tattao nga Bible study tayo. Mhm. Pan nangyam-ammo tayo nga ni Apo Jesus. Ngem, han amin ni dakit tumawat. Adulat tamat dagay mang-reject. Adulat tamat di saan nga mangayat kakabsat. Adamat di umawat na pagbit, awanan. Mhm. Iso nga, ngam tinapintas dito, inihapo Diyos saan ngagpatpatinggalat ta. Mhm. Sa lahat na ngagpatingga, tapno ti kasta, ginggana nga ti tao, ket maamiris na nga ti Diyos, ket iso ti Diyos nga mangted kada tayo, iti namnamakin pan na kayo salakan. So hanlang kakabsat nga dijay, uray dito kakabsat nga adipen nga wan sa bali ni Apo Jesus. Tinarambid na kakabsat ket inurnong na pa iti tribo iti Israel. Mm-mm. Mabalin nga gagayam ken kakabsat nga uray iaplikar tayo met itatta, nga uray itatta ket ti Dios ket padasen na latta nga urnongen dagiti anya Israel, dagiti anak na. Nga tay bagbagan ni Pastor Gaspar gagayam ken kakabsat, saan isuna nga mauma nga mangibagbaga iti damag iti panakaisalakan pastor. Mm-mm. Isugayam nga uray da tayo kakabsat, dahito adalen tayo nga adal tayo kat to serve and to save. Kat responsibilidad tayo nga urnungan met kakabsat dagiti anya dagiti tattao nga adday taglawlaw tayo, dagiti tattao nga kayat da kakabsat iti may salakan, ket daytoy ket ibagatay met kadakwada iti kinapudno tapno maamuan da kakabsat daytoy damag iti panakaisalakan nga isu nga ibagbaga tayo. Anya pay pastor iti narikot nga misyon daytoy nga adipan. So ano kitan tayo, api nga ta nga difficult, api nga ta nga narigat, dito nga misyon nga naitid kini Apo Diyos, kini Apo Jesus, akas Mesaya kin mangisalakan. Ako nam tatay, kayat na nga tipunan, kayat na nga pag may saan tiili na. Ngem dagiti itiili na, ket handa nga kayat nga talaga. Wala tayo natangken iti tilda. Handa kayat nga paisuro. Sanda kayat nga makimay sa jay mangisalakan kada tayo. Isu nga ron ngin lansada jay cross pastor. Dagiti iti rigat na kastamat kada tayo kakabsat, instead ngagmay sa tayo ti iglesia, may papan iti panagministro tayo, mangiwaragawag ti damag ti banghelyo. Ngem no daduma pastor, iti rigat na, saan tayo ngagmay sa? Hantay malaing ngagmay sa ti kapanunutan, adulat ta dagi saan nga mangayat. Ken ti may sapay, kunana dito kunana dito pastor, ket mangted ti lawag kadagiti hintil. Diba, kunaan amo tayo, nga ni, idin nga natay ni Apo Jesus, nagsubli ni Gilangit. Ket, iti mensahe ti Banghelyo, nga idin ngayon pan ni Esteban, diba, binatuda, gaputa dida kayat, nga awatan di Banghelyo ni Apo Jesus, kadakwada. Iso dahil matin tinangrugyanan na, nga bagbaga na iti nasantuan nga kasuratan, nga nangrugin, iti panakay waragawag ti damag, kadagiti hintil. Gaputa ureno kayat na kumani Apo Dios nga unaan dagito di da magkayat. Isu nga dayto yun kakabsat ket kayat namot ni Apo Jesus nga mangted ti lawag kadagiti hintil. Isu nga dayto yan ti kunato jay memory text tayo kakabsat nga ni Apo Dios ket ited namot ti kinalinteg uray kadagiti hintil. Kas in-extend nan haanan nga dagiti anak na lang pinili na nga naisalsalumin na kunana Deuteronomy chapter 14 na dumduma ti aming ili no diket uray pay kadagiti han nga pinili nga ili na ket na-extend na waragawagan uray sudan ket dapat nga aglakamet dagi inaramid ni Apo Jesus iti cross. Tapno ti kasta mapalinteg damet isuna. Okay. Pastor. Isupay nga narikot kakabsat. Kita nyo, kabayatan iti panagministro da ito kakabsat nga adipen ni Apo Jesus. Sanda nga inawat iti mensahe na. Hanlang kakabsat nga digyayin, no di kabayatan iti panangiwarwaragawag na iti damag iti panakaisalakan, indadadan na sida pay ni Apo Jesus. Well, di ba? Indadadan na sida. Hanggan kakabsat, amutay iti istorya, ingana, inbartay da iso na di cross, natay, ingana kakabsat, nagungar, ket ti panagungar na nadan tayo pastor iti namnama. Well, So nga daytoy kakabsat ibagbaga nato eleksyon tayo nga to serve and to save. Nagserbi kakabsat daytoy nga adipen nga Mesias. Nagserbi kadagiti tattao pastor nga namatiken kuana
kadagiti tattao nga saan nga namatikan kuha na. Kat tipintas na kabsat inggan ay tatta ni Apo Jesus kat agmin ministro lata. Agmin ministro lata kadagiti mamatikan ni Apo Jesus, agmin ministro lata kadagiti saan nga mamatikan kuha na. Tapay at dapay kakabsat iti tiyempo tayo nga awaten isuna tapno tikas taket awaten tayo tumet iti pannaka isalakan. Ni Apo Jesus kakabsat kat kayat na nga isalakan iti si bubukal nga pagtaenga. Kayat nang isalakan iti si bubukal kakabsat nga komunidad mo. So, no kastoy pastor iti kayat ni Apo Jesus, anya pa'y iti maude, ngay bagam kadagiti kakabsat tayo, tapno mapapigsada iti pamati, may panggap iti panagserbi ken ti pannakaisalakan. Iti makita dito pastor, dito title na dito adult tayo, to serve and to save. Makita tayo dito Mesias, nga saan pulos nga nagsardeng. Never give up. Dagiti spiritu na dito nga Mesias. Never give up. Hantay kumangag pulkok, santay kumangag sardeng, dagi kumati kayat nang adapon tayo mat. Itin tayo pa nagserbi, tapno ti kasta, uray pa'y dagiti mamati, ket adamat ti gundaway da, nga maisalakan. Iso nga kastamat kada tayo kabsat, anyaman ti pasamak ti biyag tayo, dahil ti laglagipon tayo. Never give up. Taday ti spirito ni Apo Jesus, nga kayat nang adaptaren tayo. Aging gana nga isuna ket may kadwa. Okay. Pastor. So, to serve and to save, gagayam kan kakabsat, agserbi tayo nga rod, iti dayto nga lawas nga umay, iti ikari tayo kini Apo Dios, agserbi tayo. Sino ti pagserbihan tayo? Dagiti tattao kakabsat, itaglawlaw tayo. Apay nga agserbi tayo kwada-kwada, tapno isuda, ket maadaan, iti pannaka isalakan. Iti pananglepas kakabsat, dayto nga leksyon tayo. Itad tayo ni Pastor Gaspar, tayo sunang kabsat iti mangitad iti closing prayer. Agtamed tayo ayatin nga gagayem ken kakabsat di panagkararag. Amami nga nasantuan, agyaman kami kadagiti palagip kada kami. Iti panawon na Isaya nga uray mampay awan pay ni Apo Jesus. Ngem na ipalting ken kuanan. Ngadda ti Mesias nga may agserbi ken adda Mesias nga may mangisalakan kada kami. Apo mi nga Dios iti daytoy nga kanito. Idawat mi kadi nga di espiritu na ket agtalaned kada kami, umay kada kami. Tapno ti kasta adda iti bileg mi, sariked-ked mi, nga mangisagana ti biag mi, agministro kadagiti sabsabali, ken uray pay kadagiti saan a mamati, ket addan tumet Apo, iti pannakabalin mi, nga mangted kadakwada ti lawag, gapu kini Apo mi Jesus. Agyaman kami Apo Dios. Iti panakiaddam kada kami, agraman kadagiti, agdingdingeg, ken makipad-adal kada kami. Bendisyonam kadi Apo, sa di naman ayanda, iti dayto yung agdama. Dayto iti dawat mi, tinagan ni Apo mi Jesus. Amen. Amen. Iti pamendisyon kakabsat, iti langit ket madda kada tayo, kabayatan iti panagserbi tayo, iti dayto yung aldaw nga nasantuan, ken kang runan na kabsat iti umay nga lawas manen. Thank you, Pastor Gaspar. Thank you, Pastor.